We have to meet back to determine that as well. We went for the meal and kept just waiting. Pomyłka. Rozdzwonił się telefon w galerii obrazów. Rozdzwonił się przez pustą salę o północy. Śpiących, gdyby tu byli, zbudziłby od razu. Ale tu sami tylko bezsenni prorocy. Sami tylko królowie do księżyca bledną i z tchem zapartym patrzą we wszystko im jedno. A ruchliwa z pozoru małżonka lichwiarza akurat w ten dzwoniący przedmiot na kominku. Ale nie, nie odkłada wachlarza. Jak inni, pochwycona tkwi na nieuczynku. Wyniośle nieobecni, w szatach albo nago, zbywają nocny alarm z nieuwagą, w której więcej, przysięgam, czarnego humoru, niż gdyby z ramy stąpił sam marszałek dworu. Nic zresztą oprócz ciszy w uszach mu nie dzwoni. A to, że ktoś tam, w mieście, już od dłuższej chwili trzyma naiwnie słuchawkę przy skroni, nakręciwszy zły numer? Żyje. Więc się myli. Dopóki ta kobieta z Rijksmuseum w namalowanej ciszy i skupieniu. Mleko z dzbanka do miski dzień po dniu przelewa. Nie zasługuje świat na koniec świata. Wisława Szymborska, ludzie na moście. Dziwna planeta i dziwni na niej ludzie. Ulegają czasowi, ale nie chcą go uznać. Mają sposoby, żeby swój sprzeciw wyrazić. Robią obrazki, jak na przykład ten. Nic szczególnego na pierwszy rzut oka. Widać wodę, widać jeden z jej brzegów. Widać czółno mozolnie płynące pod prąd. Widać nad wodą most, i widać ludzi na moście. Ludzie wyraźnie przyspieszają kroku. Bo właśnie z ciemnej chmury zaczął deszcz ostro zacinać. Cała rzecz w tym, że nic nie dzieje się dalej. Chmura nie zmienia barwy ani kształtu. Deszcz ani się nie wzmaga, ani nie ustaje. Czółno płynie bez ruchu. Ludzie na moście biegną, ściśle tam, co przed chwilą. Trudno tu obejść się bez komentarza. To nie jest wcale obrazek niewinny. Zatrzymano tu czas. Przestano liczyć się z prawami jego. Pozbawiono go wpływu na rozwój wypadków. Zlekceważono go i znieważono. Za sprawą buntownika, jakiegoś Hiroshige Utagawy, istoty, która zresztą dawno jak należy minęła. Czas potknął się i upadł. Może to tylko psota bez znaczenia, wybryk na skalę paru zaledwie galaktyk. Na wszelki jednak wypadek dodajmy, co następuje. Bywa tu w dobrym tonie wysoko sobie cenić ten obrazek, zachwycać się nim i wzruszać od pokoleń. Są tacy, którym i to nie wystarcza. Słyszą nawet szum deszczu. Czują chłód kropel na karkach i plecach. Patrzą na most i ludzi, jakby widzieli tam siebie. W tym samym biegu, nigdy nie dobiegającym. Drogą bez końca wiecznie do odbycia. I wierzą w swoim zuchwalstwie, że tak jest rzeczywiście.
Miniatura średniowieczna. Po najzieleńszym wzgórzu, najkonniejszym orszakiem, w płaszczach najjedwabniejszych. Do zamku o siedmiu wieżach, z których każda najwyższa, naprzedzie książę najpochlebniej niebrzuchaty, przy książęciu księżna pani, cudnie młoda, młodziusieńka. Za nimi kilka dwórek, jak malowanie zaiste, i paź najpacholętszy. A na ramieniu pazia coś nad wyraz małpiego, z przenajśmieszniejszym pyszczkiem i ogonkiem. Zaraz potem trzej rycerze, a każdy się dwoi, troi, i jak który z miną gęstą, prędko inny z miną tęgą. A jak pod kim rumak gniady, to najgniatszy moiście wy, a wszystkie kopytkami, jakoby muskając stokrotki, najprzydrożniejsze. Kto za się smutny, strudzony, z dziurą na łokciu i zezem, tego najwyraźniej brak. Najżadniejszej też kwestii mieszczańskiej czy kmiecej pod najlazurowszym niebem. Szubieniczki nawet tyciej, dla najsokolszego oka, i nic nie rzuca cienia wątpliwości. Tak sobie przemile jadą w tym realizmie najfeudalniejszym. Onże wszelako dbał o równowagę. Piekło dla nich szykował na drugim obrazku. Och, to się rozumiało arcy samo przez się. Na ścianach nic i tylko wilgoć spływa. Ciemno i zimno tu. Ale ciemno i zimno po wygasłym ogniu. Nic, ale po bizonie ochramalowanym. Nic, ale nic zaległe po długim oporze pochylonego łba. A więc nic piękne. Godne dużej litery. Herezja wobec potocznej nicości, nienawrócona i dumna z różnicy. Nic, ale po nas, którzyśmy tu byli i serca swoje jedli i krew swoją pili. Nic, czyli taniec nasz niedotańczony. Twoje pierwsze upłomienia uda, ręce, karki, twarze. Moje pierwsze święte brzuchy z maleńkimi paskalami. Cisza. Ale po głosach. Nie z rodu cisz gnuśnych. Cisza, co kiedyś miała swoje gardła, piszczałki i bębenki. Szczepił ją tu jak dziczkę, skowyt, śmiech. Cisza. Ale w ciemnościach wywyszyszonych powiekami. Ciemności, ale w chłodzie, przez skórę, przez kość. Chłód, ale śmierci. Na ziemi, może jednej. W niebie, może siódmym. Wygłowiłeś się z pustki i bardzo chcesz wiedzieć. Fetysz płodności z paleolitu, Wisława Szymborska. Wielka matka nie ma twarzy. Na co wielkiej matce twarz? Twarz nie potrafi wiernie należeć do ciała.
Twarz się naprzykrza ciało, jest nieboska. Narusza jego uroczystą jedność. Obliczem wielkiej matki jest wypukły brzuch z ślepym pępkiem po środku. Wielka matka nie ma stóp. Na co wielkiej matce stopy? A gdzież to jej wędrować? A po cóż by miała wchodzić w szczegóły świata? Ona już zaszła tam, gdzie chciała zajść i waruje w pracowniach pod napiętą skórą. Jedz świat? No to i dobrze. Obfity? Tym lepiej. Mają się dokąd porozbiegać dziadki. Mają ku czemu wznosić głowę? Pięknie. Tyle go, że istnieje, nawet kiedy śpią, aż do przesady całe i prawdziwe? I zawsze, nawet za plecami, jest? To dużo, bardzo dużo z jego strony. Wielka matka, dwie rączki, ledwie, ledwie ma. Dwie cienkie, skrzyżowane leniwie na piersiach. Po cóż by miały życiu błogosławić? Obdarowywać obdarowanego? Jedyną ich powinnością jest podczas ziemi i nieba wytrwać na wszelki wypadek, który się nigdy nie zdarzy. Zygzakiem leżeć na treści. Być prześmiechem ornamentu. Tak wygląda mój wielki, maturalny sen. Siedzą w oknie dwie małpy, przykute łańcuchem. Za oknem fruwa niebo i kąpie się morze. Zdaję z historii ludzi. Jąkam się i brnę. Małpa wpatrzona we mnie ironicznie słucha. Druga niby to drzemie, a kiedy po pytaniu nastaje milczenie, podpowiada mi cichym brzękaniem łańcucha. Wisława Szymborska, Kobiety Rubensa. Wali górzanki, żeńska fauna, jak łoskot beczek nagie, gnieżdżą się w stratowanych łożach, śpią z otwartymi do piania ustami. Źrenice ich uciekły w głąb i penetrują do wnętrza gruczołów, z których się drożdże sączą w krew. Córy baroku, tyje ciasto w dzieży, parują łaźnie, rumienią się wina, cwałują niebem prosięta obłoków, różą trąby na fizyczny alarm. Rozdynione, o nadmierne i podwojone odrzuceniem szaty i potrojone gwałtownością pozy tłuste dania miłosne. Ich chude siostry wstały wcześniej, zanim się rozwidniło na obrazie i nikt nie widział, jak gęsie go szły po niezamalowanej stronie płótna. Wygnanki stylu, żebra przeliczone, ptasia natura, stóp i dłoni. Na sterczących łopatkach próbują ulecieć. XIII wiek dałby im złote tło, XX dałby ekran srebrny. Ten XVII nic dla płaskich nie ma. Albowiem nawet niebo jest wypukłe, wypukli aniołowie i wypukły Bóg. Febus wąsaty, który na spoconym rumaku wjeżdża do wrzącej alkowy. Pejzaż. W pejzażu starego mistrza drzewa mają korzenie pod olejną farbą. Ścieżka na pewno prowadzi do celu. Sygnaturę z powagą zastępuje źdźbło. Jest wiarygodna, 5 po południu. Maj delikatnie, ale stanowczo wstrzymany. Więc ja przystanęłam. Ależ tak, drogi mój. To ja jestem ta niewiasta pod jesionem. Przyjrzyj się, jak daleko odeszłam od ciebie, jaki mam biały czepek i żółtą spódnicę, jak mocno trzę koszyk, żeby nie wypaść z obrazu, jak paraduję sobie w cudzym losie i odpoczywam od żywych tajemnic. Choćbyś zawołał, nie usłyszę, a choćbym usłyszała, nie odwrócę się. A choćbym i zrobiła ten niemożliwy ruch, twoja twarz wyda mi się obca. Znam świat w promieniu 6 mil,
znam zioła i zaklęcia na wszystkie boleści. Bóg jeszcze patrzy w czubek mojej głowy. Modlę się jeszcze o nienagłą śmierć. Wojna jest karą, a pokój nagrodą. Zawstydzające sny pochodzą od szatana. Mam oczywistą duszę, jak śliwka ma pestkę. Nie znam zabawy w serce, nie znam nagości ojca moich dzieci. Nie podejrzewam pieśni nad pieśniami o pokrętny, zawiły brudnopis. To, co pragnę powiedzieć, jest w gotowych zdaniach. Nie używam rozpaczy, bo to rzecz nie moja, a tylko powierzona mi na przechowanie. Choćbyś zabiegł mi w drogę, choćbyś zajrzał w oczy, minę cię samym skrajem przepaści cieńszej niż włos. Na prawo jest mój dom, który znam dookoła, razem z jego schodkami i wejściem do środka, gdzie dzieją się historie nienamalowane. Kot skacze na ławę, słońce pada na cynowy dzban, za stołem siedzi kościsty mężczyzna i reperuje zegar. Mozaika bizantyjska. Małżonko Teotropio, małżonku Teodendronie, o jakżeś piękna, wąskolica moja, o jakżeś urodziwy, sinousty mój. Wdzięczniej znikoma, pod szatą, jak dzwon, którą zdejmować hałas na całe cesarstwo. Wybornieś umartwiony, mężu mój i panie, wzajemny cieniu cienia mego. Upodobałem sobie w dłoniach pani mej, jako w suchych palemkach do pończy wpiętych. A liści wznieście chciała do nieba i błagać dla synaczka naszego litości, iż nie jest jako my, Teodendronie. Wszelki duch, Teotropio, jakiż by miał być, spłodzon w godziwym dostojeństwie naszym. Wyznam ci, a ty posłuchaj, grzeszniczka zrodziłam, na guźki jak prosiątko, a tłusty, a żwawy, cały w fałdkach przy głupkach przytoczył się nam. Pyzaty li? Pyzaty. Żarłoczny li? Żarłoczny. Krew li z mlekiem? Tych rzekł. Cnoto archimandryta, mąż przenikliwej zgnozy. Cnoto eremitki, szkielci te święte. Jakoż im diablęcego rozwinąc jedwabi? Wszelako w Bożej mocy, cud metamorfozy, widząc tedy szpetotę dziecięcia onego, nie zakrzykniesz, a licha za wcześnie nie zbudzisz? Bliźniętamiśmy w zgrozie, prowadź, Teotropio.